Halo, assalamualaikum Mas Bro. Ini ceritanya aku mau mancing lagi Bro. Mau bareng teman-teman itu ada 5 orang. Mas Indra, Bro Juki sama teman-temannya. Kita mau mancing di daerah Sawitan di Sungai Progo. Kita mau nyoba nyetrek nilem di sana Bro. Ini mumpung cuaca sangat cerah sekali. Kayaknya debit air juga kalau hari Minggu itu kecil Bro. Jadi sangat potensial untuk ikan nilam. Ini lagi nunggu teman-teman nyari lumut hijau. Nanti kita coba umpan macam-macam ya Bro. Oke, seperti apa kesurannya? Terus pokoknya mancing saja, mantap. Ekstrim Mas Bro. Tuh Mas Indra udah strike duluan. Strike apa dek? Babon kita itu Alit. Wah, mantap mantap. Kita lagi cari tempat dia sudah strike. Kita coba di sini. Ada yang makan Mas Bro. Strike Bro. Ini sebenarnya kecil ini Mas Bro. Buka nih. Sebenarnya tinggi berat Bro. Nah, beri. Hati setengahnya kecil. Ngeri. Sampai lemes. Babon. Bon. Berapa ini? Mantap Mas Bro. Terus mantap Bro. Panjang. Jos. Masukin wadah dulu.
Satu ekor dulu ya bro. Ini tadi pakai teknik kumbul mas bro, pakai teknik nutul, jorannya kurang panjang. Kita taruh situ dulu biar safety. Kita mulai lagi. Ini tadi pakai umpan lumut tusuk mas bro. Mulai lagi, pakai mancing. Trek lagi, trek lagi, trek lagi, trek lagi mas bro. Depannya mantap. Ini sedotannya bro. Ngeri, ngeri, ngeri. Sampai lemes. Sampai lemes. Bagian lagi. Oh, kecilan dikit. Wis. Mantap. Aduh. Strike lagi. Wis pokoknya mancing saja bro, mantap. Dua ekor. Mantap sekali mas bro. Kita coba lagi. Umpan masih sama. Wah ini harus setting ulang bro, bahaya nih. Udah keriting, udah keriput. Setting ulang dulu. Bentar ya bro. Ini udah di setting ulang, sekarang kita mulai lagi bro. Terus ya, ikuti terus pakai mancing. Iya bro, yang belum subscribe dulu bro, klik tombol like-nya. Mancing aja, nah mulai lagi. Strike itu mas bro. Pripun? Gede napa? Anu nyantel. Waduh.
Mantap. Mantap, babon. Babon. Tin, anteng tin. Wah, mantap. Jos. Aku zuhur. Aku zuhur 3 Mas Bro. Saatnya kita istirahat dulu. Kita lanjut nanti lagi. Pakai macam. Mantap. Habis istirahat Bro, kita mulai lagi. Bro. Lagi. Bikin sampai lemes. Ini menarik. Strike ketiga Mas Bro. Mantap sekali Bro spotnya. Tiga ekor Bro. Pagi. Itu yang di atas itu strike Mas Bro. Strike balar.
Macet di angka 3 mas bro. Dan saya mau makan lagi. Nah sudah asar mas bro, saatnya kita harus pulang. Soalnya umpan juga sudah habis tadi, habis ludes. Mau cari lagi tidak ada, di lagi tunggu. Kita lanjut pulang saja. Kita dapat 3 sama mas bro. Udah lama gak duit dapat 3 sama. Masih skornya masih draw. Yang teman-teman tuh nggak tahu tuh dapat berapa tuh, kayaknya dapat 3 juga itu. Hasil kita hari ini udah gede tuh ini. Gede malah besar lumut ya sing Hijau. Wah, babu nih. Tilik barang. Mau cari pisang ya terakhir tuh sih. Wah, dan baban tenan iki. Gede. Ono barang iki sapa? Mantap iki baban tenan iki. Yang terakhir. Oh, nyepret temu. gede nang bantaran iki. Mantap. Foto mil. Foto. Paling cilik kabeh aku. Gimana Juk? Bocas. Bocas. Apa udah tidur, Bro? Oh, batenan. Saatnya kita pulang, Mas Bro. Yang belum subscribe dulu, komen dan like-nya ditunggu ya, Bro. Pokoknya mancing saja, mantap.